kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, jakmat makita ti manugang ken aputa, karpeo lakay. Ada na pananda. Sa dinaw tinapananda, Iti ayan dahilan. Ada ka no tinapatiga pagsaritaan da iti gayem na. ay una yan, tila papananda di babae. Bino, apya kasto ti panagsasao, Maria bakit? Kay bagbagakla ang akum kumpurmay ti papananda. Katuray si kamat. Dahil ta makikakarubat ang mong arabidan. Na, di nakikumkumpara iti dayjay babae, tasaan kamay ngagpada. No di mo kaya ti may kumpara. Aguli magkalatang aminan. Awan mo tinakis nga arabidan di tao kang kakad. At dayay bagak, dinilaw ko lang Dahil tangarod ka. Dildilawam. Katawan mo dakas nga aramidan di tao kang ka. Anya nga itim ako nam, friend. Kayat mo ka di mo? Kayat ko, friend. Isupay mat ano adati maurnong ko. Iso na lang takas laawan wifi ijay balayo. Awan nga agpay so, friend. Saan ang mabalin no agludaklatan? Mabalin nga makatipid ka no adda wifi yo. Kasaritak nga rod nila kay ko, taagpakabit kami mat iti wifi. Nasaysaya at manen, friend. Adayo amay mayat no adda wifi. Barang umanugot nila kay ko, friend. Sige, ag-message kanto kanyak no kasano, ha? Wen, friend, ibagak kinila kay ko, taagpakabit kami adagos no umanugot lakit di When friend, ipalawag mo ana imbagkan kwa na. Tapno adamat aramidem kabayatan ti panangaw-awir mo iti anak yo. Anya tinapatay nga ibagambiyang kabagay. No okay laang ken ka, agpakabit tayo kumamit iti wifi, sander lakay. Ano ti wifi? Ada ngamin idijaya tigayem ko nga online at trabaho. Kaya't ko kumamit nga ipadas. Amangan mo't na scam na ita bakit? Saan lakay? Awan ti mabayadan. Isupay mo't ati masapulak lakay. At dati amom nga agent, amabalin na kasarita tayo? Adda lakay, adda amok. Kasaritam to nga ron. Ag-inquire ka. Tapno ammo tayo numano ti bayadan daw iti binulan. Wen lakay, agyaman naklaunay ata imanugot ka. Ay nawaw, kapilitan at akasapulam nga ron bakit? Saan mo ta mabalin alapdak ti planong? Tinapatay kat pagsayaatan ti pamilya. Agyaman nakmanen alakay, nagasatak takas kang katinaasawa. Asinaw timawag ken ka Bianca. Dagiti mangikabit iti wifi nanang, umayda kano ita. Mangikabit iti wifi kunam. Wen nanang, agpakabit tayo manmet tapno saan tayo amarigatan. Isupay day tabay bayadan ti anak ko. Mausar tayo mula ang amin nanang. No ada ti wifi dito'y balay, saanan amasapol nga agload tayo. Una, ng binulan samot nga adda mabayadan. Adda nga mas makatipid tayo. Anya ngay nga oras nga ikabit dati wifi. Urayan tayo laang nanang, paumay da kanumatan. Ala, si Kanti makaam mo makisarita kadakwada. Wen nanang, di kay madanagan, tasyak ti sumango kadakwada. Anyaman nga tanti sumaruno abuya kaya. Anya ti aramida bakit? Ay nawaw, agsaludsod ka pailaang, kit-kit-kitam lang arudan. Yan niya. Ter aramidak kas makita mag, agboy-boya ak iti cellphone ka. Sipod nagpakabit na biyang ka iti wifi. Kaday tamot na agbuy-buyat aramidam. Ay kagangay na, awan mo't daddo mga aramidak. No kayat mau agtugaw ka mo, tagbuyat akiday.
Napig sa ti signal ti wifi lakay. Anya ti buyan, tangay. Kumpurmi ka, ano anya ti kayat mo? Aha, aday ta, agpili ka ta, agbuya ta. Itong madamdamalagan. At dapat tinapatag nga ramidak. Di mo ten malmalpas day tangar aramidum. Masapul nga si kaswag tinatang amulak. Tapusan amapiste. Sayang mo na. Ayun kaya. Ipalagip mo to kini Sander ti umada ni Adjudit ti kuryente tayo. Nakitam ka di ti bill ti kuryente tayo, Sander Lakay? Wan bakit? Nakita kita eh. Apay ka di? Judith Maggaya man no Martes. Ay kat bayadan yun bakit? Pangalaak iti pagbayad ko ngay. Kasayang pa lang ti kwarta ngayong paduling ko ken ka. Wan ang arod Lakay. Manutibil tayo aya. Nasurok asang aribo. Bayadam nga rodan. Tapos saan tayo maputdan bakit? Bayadak to no agpasentro ak. Wano saan, kasaritak ni Mari Helen, tabayadan na pa'y iti Gcash. Awam nga min Gcash ko. Adakin ka dayta bakit? Tinapatag kat mabayadam. Narigat mo tila ang numaurnong. Tamangan numarigatan tayong agbayad. Due date gayam ti kuryente tayo inton martay Sander anak ka. Wananang, nakita ko. At dan sa mo nalipata manakaw. Ay nawang, anya tinalipatak nanang. Ti pagbayad ko Ay wing, adakin biyang ka. Iso ti agbayad? Siguro nanang. Ay siya kun ata sa anak mo tabisay. Awan aw-awirak nga ubeng. Ni bakit ko ti kasarita yun nanang. At dati kwartakin ko ana. Okay nga raw. Sige nanang, agrubuhatak mo tlaangin. Nasapakan sa mo tanak ka. Masapat ti trabaho mita. Da kayo matun ti makisarita iti manugang yo. Adda ka di aramida, biyang ka nakaw. Saan anak kalaktiri daw, nanang? Sumrek kailaan. Anya ti masapul yaw. Adda ka numot kan ka ti kwarta pagbayad tayo iti kuryentay. Isu ta kwarta iti lamisaan, nanang. Apay ka day. Alaekon, tasya kon ti makaammo nga agbayad. Ay nawaw. Sigurado kayo ka din, nanang. Wen, siya kon ti makaammo. Amok abisi ka ang mga awer iti apaw. Naimbag kanyak, tawan aw-awirak. Masangok ti mapan agbayad. Alaan nyo nga ti kwarta di talamisaan, nanang. Agyaman naklaunay. Awan anyaman na anak kaw. Alaek nga rudan. Kitaam ka di dayto, bakit? Ay nawaw. Anya day tayo alakay. Kitaam, ano anya? Ha? Ay nawaw. Disconnection notice samag. Disconnection notice ng agpaisaw. Apay ngay akasta. Bakit? Agpudno ka man? Binayadam ka di ti kuryente tayo, wanaw? Apay akasta ti panagkitam kanyak si kakarpyaw. Imbayad mo ka di ti kwarta nga inted ti manugang ta? Wanaw? Kano namitlo nga inted ni Biang ka ti kwarta pagbayad tayo? Saan ka de? Ay ikwala kay. Anya? Imbayad mo wano saan? Ay, adda sa bali anang usarak iti kwarta lakay. Ay, awan mo, bakit? Awanan na. Maputdan tayo laki di ti kuryente, lukas ta lang. Namin ano anang tid kay ti kwarta kin nanang, bakit? Namintal Lakay. Nakitam ka di ti bil ti kuryente tayo? Saan, Lakay? Ninanang mati mangiduldulin. Numano ti dawatan na, isula ang matitid ko kang kwana. Apay nga ron nga da disconnection notice tayo. Ay nawaw. Awan amok di talakay. Basta inted ko ti kwarta kininanang. Oo na yun ni nanang. Ipirbirok na mo ti pagparikutan tayo. Kasaritam ni nanang mo lakay. Ang mga no ada ti sabali anang usaran na iti kwarta nga inted ko kang kwana. Sa dino tinapanan ni nanang, awan mo dito'y balay. Jak mo Urayem latan nga agawid. Iti kasta kat makapagsarita kayo adwa. Nanang, anya ti kayat asawan da ito'y a disconnection notice. Ay ikwa sandaranak kaw. Anya, Kastoy nga may nanak kaw. siguraduan nyo lang a valid reason ti bagayo kanyak. Ay, adda sa bali anang usarak iti kwarta. Kasano tayo nga ro din ita? Naurnong ti bayadan tayo nanang. Ay, tsaka mo anak kaw.
Anya tinangusaran nyo ti kwarta ya? Ay, sana mabalin nga ibagakan ka anak ka. Kasano nga ruden? Putdan da tayo ni ti kurinti tayo. No, adda kwartam dita, bayadam kumapay laeng. Anya kay lakid di mangamina na ya. Di yu pa'y ngarut ibaga no anya tinangusaran nyo ti kwarta. Kasla adda parikot mo, maribiyang ka. Dandan ni maputdan kami iti kuryente, mare. Anya? Day tatipudno. Ay, nawaw. Kasano ana pasamak ti kasta? Kunak man no ti katugangam ti agbaybayad. At damat inted mi apagbayad na, mare. Ngam di mi amo no nangusaran na iti kwarta. Di namat ngarud kayat nga ibaga. Aguray ka. Adda nakitak a parcel ti katugangam iti ayan ni antik ako mare na. Kasta ka de? Wen, ijay mat nga ipadpa-deliver na dagiti parcel na. No kasta nga rod, imbayad na iti parcel, ti pagbayad mi kuma iti kuryente. Nalabi ta kasta mare. Ay, naglukon ni nanang. Parcel matlagayam ti makagapo, no apay asaan na binayadan ti kuryente me. Nanang, pudno ka de? Ti anya anak ka. Parcel ka no madgayam tinangibayadan nyo iti bayad ko mati kurinti tayo. Ay, kwa anak. Ibagayo ti pudno. San asyak tululbudan nyo? Ay, uwan anak ko. Naibayad ko iti parcel ko ti kwartayaw. Oo na yan, nanang. Ay, pasensya kayon Nailawan ngamin anak ko orderak. Hapay nga minakumkumpurmi ti order nyo ay. No awan ti pagbayad yung, di kay agur order, nanang. Narigat mo ti kasta. Gastusin nyo ti kwarta para kumay ti kuryente tayo. Anya kayo matan. Bakit? Sikat ti pangital ka kiti bayad ti kuryente tayo. Sige, lakay. Kasaritam ni Kumarem Helen. Ta isendalat ta ni ti Gcash ti bayad tayo tapno malpasen. Narigat no maputdan tayo anya. Nagpudno ka din ni nanang kang kalakay. Wen, imbayad nang agpaiso iti parcel na ti kwarta nga inted mo kinkwana. Ay, hanya lakit di matan ni nanang. Iso adi mo italtalit kinkwana dito a kwarta Wan lakay. Syaklatan ti makaamo nga agbayad, tapno sigurado ang mabayadan. Nasaysayat pa'y bakit? Di mo itid kin nanang, taamangan no bigla ang maputdan tayo. Da tayo matlaang ti marigatan, numapasamak dayta. Ay nawaw, mangmangan ka? Ngam di mo mat ko nang ayabam ti manugang mo. Makaamumatan amangan mabisay. Ay nawaw, saan ara saya at ikasta agalad ti katugangan Kagurak launay day ta babae. Apay mat, Tasaan matan nga italag ti anak ta ti kwarta na kanya. anya kumatinam na maam, adang arod ni bakit na. Ayuray pay. Di mo ibaga apag imunam ti manugang ta, Sipod nagnaeday ta babae di tawi. Awanon, nagbaliwon ti amain. No maipapanmot iti bayad ti kuryente, di mo namnamaan nga italagda pa ti kwarta king ka, kalpasan ti narabid mo. Sikat ti nagbidot, iso nga agpakumbaba ka ba? Gimuran samatan ni nanang kanyak lakay. Ay no, kasanumot anay bagam ti kasta. Wan ata sa anak matan akasarsarita. Ne, mapay nga. Jak amo kin ni nanang mo. Nasakit siguro tinakam na idi siyak tinagbayad iti kuryente. Anya ayat isan ang maawatan ni nanang, kat saan mo't ngamin ang mapagtalakan. Anya nga tano lumasin tay laangan lakay. Iso nga rod nga inpa-renovate ko ti balay, tapno adda pag nagdan tayo, bakit? Jak kayat ti makiap-apa lakay. Kanjak kayat aguraan nak ti inam. Ay nawaw, awan ti makagapo, tapno guraan da ka ni nanang. Kan may isa, kukwada ti balay, nga madamot gastos ko dito Siyak pa'y tinang ipa-renovate, kan datamot tagbaybayad iti bills tayo Nanang, agsarita tayo man pa'y, Ay busy akita sandar. napatag ti bagak kada kayo. Anya day taaya. Gumurgura kayo kadi iti asawak. Ay nawaw. Sino tinangibagakan ka? Awan mo't kid Isulaang ngamin ti madlaw ko. Ay kwa. Ay saan mo itanakaw? Nupod no ti bagbagayo, apay nga rod akas ti trato yu kinbiyang kang asawa. Ay kwa anak At ko. dati makagapo, no apay asaan akong agtalag kada kayo, no kwarta ti saritaan nanang.
Mabuti nga no sa bali man ti pangigas-gastusan nyo iti kwarta. Anya, No saan nyo atratuan iti nasaya at ti manugang nyo. Mapilitan kami apumanaw iti daytoy abalay. ay inay, saan kumamatakas taa, anak ko? No kasta nga ron, tratuan nyo iti nasaya at ti manugang nyo. Saan kat nga iso ti papabasulin nyo? Bianca, ayan ti apok nga inakaw. Nakaturugan nanang. Nasaya at met nga rod no kasta. Tapno makainana ka met. Wen nanang. Ayun gayam, nagtimpla ak iti Diyos. Ha? Agmerienda tayo pa eh. Umuna kayo latan nanang. Agmerienda akto numalpas kayo. Umay kakit din tagigidan tayo. Agur-urayin ni tatang yu ijay kusina. Okay. Kalaat mo't asiming pati katugangak. Anya nga tatinaknakan na. Nay, adda ka di parikaut. Napauli mo ka man akaw. Awan nanang. Adala na lagip ko. Okay kayo, tagmerinda tayo. Umayon, lakay! Amom lakay. Inayabanak ni nanang nga agmerienda itay awan ka. No kasta nga ron, mayat manen tilinangan nyo kininanang. Wen lakay. Nasayaat mo't nga ron ano kasta. Anya ti imbagam ken kwa na idi nagsarita kayo aya. Imbagak lang, mata pumanaw tayo no dakis si trato na ken ka. Anya? Saan nalakit di akayat apumanaw tayo? Iso akasta. Bumawbawi mo't ken ka bakit? Agyaman naklaunay alakay. Ngamin, saan ka akas iti daduma alalaki dita? Nga awan bibiyang da kadagiti asawa da. Ni bakit mo't? Bulahan nakpailahan. Pudnot ibagbagak anya. Saan nga amin alalaki kat isakit da dagiti asawa da. Nang runa no dagiti naganak dati ayan ti parikot. Siyempre, no asino tayo ti biddo. Iso ti bagbaga, bakit? Sapay la kumata agtalinaad ti nasaya at alinangan mi iti inam. Sigurado daytan bakit? Am-ammok ti inak. Ay nawaw! Uray da tayo tinaganak, masapol la tamat nga agpakumbaba tayo. Nang runa pa'y no ammo tayo ada tayo mat tinagbidot. Surutan kan aramidan tayo ti maiparbang. Taday ta ti mangidalan kada tayo itinaragsak kan nasaya at abiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.